APHLC Youth Wing pen pherangke amei kangni. Dynamic Education System along Computer and Skill anam jumhek pen charlipon avarsai ketho. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Patumi Paipai 30 arni, arni kangsam porphai 6 apor APHLC Youth Wing atum pen Ru Semson Sing Amir Biri adung kedo Cafeteria Diphu along pherangke amei ingnipon. Pherangke amei kangnipon alamthe lake kedamtang Paipai niphai 29 arni ASDC West Karbi Anglong District Hamren along arnisi apharman ASDC West Karbi Anglong District Committee atum krungsai amei kepadopon ahut APHLC ameipu J.I. Kathar IAS retired aphan ASDC akonchunbang KAAC CEM barim Jotson Bey pen lam karbok aputhak pusi APHLC Central Committee Youth Wings abitung atum akoi pisi jongpon. Tangte non alanglitum alamthe arjudun sinang. Daldali pen Birta Live apherangke Abraham Tisso report. APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen nelitum pini pherangke atum aphan kephan nangkok alamthe nangtum athengno nelitum non ningje ponpo. Alam nang lapu henlo, kedamtang arni 29 August Hamren along ASDC atum delegates meeting dolo. Halaso meeting along ASDC a-leader atum jasemet pet APHLC party lapen nelitum APHLC ameiphu akehai J.I. Kathar aphan alanglitum junudak alam kaningje do. Laso alam aputhak si nelitum pini rat aphan mate alanglitum aphan nelitum klardak alam kevoiji aphan si nelitum dak nangtum aphan pini inchupalo. Halabangso a-delegates meeting along ASDC asongjapo atum, especially la Jotson Bey akehai, alangli ASDC along apongchunbang lo. Alangli sangho atum penang an junudak alam nelitum party aphan kiputot, kipuchit lapuson do. So alanglitum jasemet pet labangso delegates meeting along ke alanglitum rat aphan kevangthuji arni alangtum party kosonsi kechepangtang poma lapen khelongri aphan kosonsi kechepajok thek poma. Kedamtang itum ke ningkan 15 an ke itum ke chari longlo. Sita itum un-edetlo, thekthedetlo. Lapusi non kechepathekji pu lahai hui alam nangtum mathathusi ko rat aphan kechethanji. Halabangso along klamlo. Sita labang lahai hui alam nangtum thanthesi. La non nelitum APHLC regional party aphan kosonsi nangkeberrup ma, halabangso asai langdosi alangtum klemrong. Especially nelitum ameiphu akehai J.I. Kathar aphan personal abang jong-ikpiklo alangtum. Alangtum ahem alam aputhak, family alam aputhak si alangtum kejongdam. Halabangso alam kaningje pensi alangtum amei kapajut asonsi nelitum thekdam longlo. Si family matters lapen politics abang alangtum pacherap loksi kam keklem non abang. Sitame alangtum chini nangji, politics lapen family abang alangtum pacherap loksi abangsi keme. Bisar alam, pini nanglitum angbong pen, komane APHLC aphan kroidun tahai ko. Sitame nangtum family komane ke kekroikre dun tahai. Nangtum abang komane BJP kekroidun tahai ko. But nangtum family abang komane kekroidun tahai. Si lapuson lo pulo tangte nangtum la family hian angbong chibhong re poma. Dei, sita non abang ke alanglitum abang ke family alam abangsi, especially Sir J.I. Kathar ahem asor aphan kejongdamsi alangtum putot pusit lo. Lasi nelitum kipudam angtung abang lahelo, alanglitum politics le kakhela kali. Lake jongjong komane a-family aphan kephalangno dunji aphan aning kaheno pensi alangtum kengkam kachijor. Lasi alangtum jongsi politics klemji pulote politics akam le klem pemeno. La family komane a-family aphan kephalangno dunji aphan kipudun toji aphan ke la klem nangne. La komane a-family aphan lapu kelangdun-i pen kam klemlo pulo tangte hedi, lake alangtum amethang si lake jutbompo lake. Lasi alangtum non pen apara abang ke chiningrilo alangtum aphan. Majok aphan sita, majok aphan sita mela family alam abang ke hedi, politics kepathu along ke vanvedet abangsi keme. Alangtum ke langdamlo pulote, Ningkan 15 soselo Karbi Anglong atum bene rat, Karbi Anglong kachari. Alangtum chini nangji apotlo. Seta pini nelitum arta bihek atum seme alangtum than nangkoklo. Kopi apot? Nelitum kethekdam long abangke alangtum politics chini pememe lapen family alam chinidam pememe la phar lo. Lalo alam abangke. Ahok alam kitap pensi kethan. Sixth Schedule kitap otan Indian Constitution, Sixth Schedule aron ateng pen langding langding si kethan. Lake nelitum kechini chot nangji, nangtum chini nangji. Akitap purvak purvak si kepaklang. Lake pachobailo ma lake. La ahok alam rat aphan kethan apotsi alanglitum abangke aning nangkesodun. Anutpi alam abangke nonke van chuji arni abangke APHLC party pensi Karbi Anglong chari pu latum chini pemelo. Lasi latum nelitum aparty haidet pen hemprek vandet na. La keche aso atum aphan voter list amen thandet na. Halas kaphere latum abangke. Athema alangtum ASDC kechari bom unhu. Penang an keche aso atum aphan alangtum avarsai keme kipi pon do latum chini ke. Lasi latum kachephere. Lasi alangtum lapuson nelitum ahok rat aphan kengkam kachijor along, keklem kedam along, la kemesen akam keklem along, nangtham khedun abangke alanglitum tame ington melo. Langdam pulo tangte alanglitum ke, alang ta regional party latum chinilo. Alanglitum ke kipu dam nangji, kene dam nangji konatlo. Non ruling party, present government, la BJP party alangtum kopisi keklem kedam akengkam tin langdunsi. Alangtum keklem kedam kechokche along alangtum arjapdun hai nangji apotlo, pudun hai nangji apotlo. Alangtum akam haihui si klem nangji. Seta non nelitum rat aphan ahok alam kethan pen apotsi alanglitum ke rat aphan pamanghu pusi APHLC aphan karbok abangke, lake nelitum APHLC asong jat dek kelo, Karbi Anglong arat masi alangtum aphan reject dam. Atumi alam alangtum kaningje pen apotsi alangtum aparty angbong tame penang an aparty ke nelitum birta nangpi. Nanglitum alongsi nelitum nang pusa. Lapuson birta nangji apun dopiklo. Ilitum thekdam longlo. Lapen langdam sena. Langdam sena. Ihut si alanglitum Karbi Anglong charilo ningkan 15 selo. Karbi Anglong arat ke alangtum alongsi dolo. Alanglitum aphan rat atum aning chethesi pihailo. Hemprek vanji pu amen pensi. Seta alangtum rat aphan chongthuidetlo. Pini arni alangtum rat aphan kechongthuidet pen ajoksi pini rat atum, Karbi Anglong arat atum alanglitum aphan reject detlo. Karbi Anglong ke rejected party pute ASDC party ta number one alongsi dopo. Dai lun chinidam nangji lake. Jongsi kevangji alam arni alangtum nangtum party aphan lapuson jongjung jongsi lapu kachelang arni dokok latum nangtum panghin itu bagi lasan keklem lapuson. Lalo pulo tangte aron ateng pen customary law aron ateng pen alangtum ingsai nangkok pu lake. Lapuson lapen ke lake therak meme alam lake. Alangtum ke politics lake khela kedolo atum alam ke ningje ateng pulo tangte di. Politics lake khela lake. Lake family kechebohong alamsi ningje rong lake. Kechebohong alamsi ningje rong lake. Alangtum angkangpi ese kaduk hall aphan kematha le alangtum kam keklem kali lake. Independent Skill Development Mission, Bokakhat Assam pen patirpi ponsi Harlongbi Belongbi College, Deithor lapen Dolamara along Dynamic Education System, Computer and Skill Development Institute, Govt of Authorized Skill Training kebi ponji aphan saideng ponlo. Laso along anam jumhek pen charli ponlongji pusi birta chini pon. Skill development ke non akai along akenangsot, pima lo kethek aphai kebatpik ajok, ajat asai along ta kethek aphai ke-ongsi keri. Nangli bachelor degree, master degree puchot ke akenang ing-artanglo. Private company pen chenglok, govt aboreng le chohangdun sita ason ason akethek a diploma, certificate heihui nanghangpo. Laso along pidun movedet pulote nangli ke apun kechok kali pusi nanghokpinpo. Laso kematha pen apotsi Dynamic Education System, Computer and Skill Development Institute, Govt of India authorized ahin pen laso avarsai ingpu pon. Lapen kecharli anam pusitame chiklo ejon along sika 1000 pusi than pachini. Charli ning kehang atum contact number 7002405183, Harlongbi Belongbi along contact number 7002782089, lapen Dolamara along contact number 6003849938, 6001874508 along humri iklote angton alam chiniji. Tangte labangso alam aputhak kachini pemiji aphan arjupon ik sinang. Thanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Pini abirta lapu-an si ingtonpon iklo, lang-ikbomtha Birta Live.